Fact number one. Ilitum horse mate losai pulote kadokave sitame chini guys. Lapen ajahak atum ke kachethap long atum sitame dopo. Bonsitame nangtum wolf mate pirthe angbong pen kelang menei alosai theklong ma guys? Most handsome horse in the world. Guys, nangtum theklonglo ma? Jongsi theklong elang ble chinidam sinang, labang ke Frederick pu alosai henlo guys. Wolf mate pirthe angbong pen kelang menei alosai lo guys. Nangtum like tha. Fact number two. Guys, ilitum police pulote kadokave atum sitame chini guys. Bonsitame police mane kopi aphansi kipudam, nangtum chini ma? Chethanam sinang, labang ke police mane protection of life in civil establish pu henlo guys. Guys, laso alam aphrang mane chini ma, mate non non chini jai? Please comment box along thanvek tha guys. Guys, lasi lason thakthak a video langverji pulote please ne channel along subscribe iknon lapen bell icon sitame press iknon.